Chinga da·o taxi-o re·angenga. Dakemingna sokkuja. Sokani bang·jaengjok. Dakeming chingaba ja·achi re·nade neng·nikemingna taxi-o ga·robaijok. Dakeming bi·sade sokna am·engjok. Bang·jaha. Dakeming chingaba ja·achi re·ode ding·enga, Shillong-ba, unigimin kramchina keneming chingade taxi-o ga·roe re·baijok. Dakeming chinga sokaignok da·o bang·jaha. Dakemingna da·o na·simangna Vishalkoba chinga na·simangna mesoatgen. Dakeming chinga jensalo Vishalchi napgen, unode chinga joljoloan na·simangna ia Vishalkoba mesokatgen. Dakeming da·ode chinga sokkujaenga. Soknani bang·jaengjok. Uan Shillong-oba ine dakaia, badiabarangde bisongba inditana choligipa ong·kujanigimin. Donggenba? Beta donggen, ku tango sngaigenba? Call ong·aigenba? 20 ong·gen? Chinga taxi-ba aro. Mana sepang uba ra·a. Ia, songgittam ong·janigimin bisongni mikkede re·oba 50 call gamna nangaia. वहाँ में होगा। इधर? हाँ, यहाँ में होगा। Iano chinga iano ong·ona am·engjok. Vishal sokaha. Dakeming chinga. कितना हुआ भाई साहब? 60। 60? ओ, इतना ज़्यादा। ठीक है। 60-na. Nibo mikgnirangni raman 60 inode. ठीक है, 40 होगा। 40 mo. De. ठीक है, ठीक है, मार देगा, ठीक है। Thank you. Chinga da·o ia Vishal sokaha. Dakeming chinga Vishal napna sienga. Ia Vishal. Chinga ian gate-o sokeming re·anga dingna taxi baraba nakni dam daka. Mikgni ramaran 40 chinga gamatea, 40. Unigimin ia Vishal cholguga chinga da·o napangenga. Chinga nape nigen. Dakemingna chinga chingni nangarangko ia ripregen. Ian na·simangba nikna gita man·gen. Chinga maikobarang ra·na chanchienga. Chingna sporting-rangko ra·gen. Ia nienga adaba namkalako nibo. Unigimin namkalarangko niatna nanggen. Uan gimikan choose ka·na gita man·aia, me·chik me·a gimik dakgipani dongaia. Sandiatsrangna chinga. Uan chinga miksongenga, lift-rangba donga. Ian kosakchina chinga doangna chanchienga, ian step doangenga. Ian Vishal. Unigimin ia chinga doangenga ka·sasin. Chinga gimikkon niangjroenga. An·senga. Unigimin Shillongo rode tangkasa tangka. An·senga gita maiko gimik dakgipa bosturang donga. Ia. Ra·na gita man·aigen. Oi. An·senga, chinga sandienga. Acha, namkalako nibo. Acha, acha. Maidakgipa colour nambatgen? Iade ningtangasa. Iasa. Angade colour-kon basina ma·sipilnengjok mena bang·damanigimin. Choose ka·nan ma·sijaengaha. Ada, angjongde ra·na mengni ia pillow. Manderangna balis ra·engena. Choose ka·enga bia. Ai, silaha. Iasa, iasa da·neng. Dakemingna badia rongko ra·gnok, angni namnikade simple. Acha, jong ia namaigenma, colour-de. Ia colour-ko namnikengchim. Ia colour-ko namnikengchim, iako ra·na sikengchim. Iako namnike nikengchim, indiba. Mainide gitcham gital ma·sijaro, unasiko chanchienga. Unigimin ino sienga, buy two get one free. Ino jeko ge·gni briode ge·sa man·ana, mo. Ge·gniko ra·ode ge·sa free man·gen ine agania, better, mo. Unigimin iko chinga ra·na chanchienga. Ia nambatgenma, ma badia nambatgen anga choose ka·srangkuna. Colour-de namade bang·a. Ma iako ra·genkon chinga. एक ठो लेगा। Acha, acha, iako ra·gen mo. Ian nambatgenkon mo. Iako ra·na siengjok mena namkala. Unigimin. Jong. Ia namaigenma? Iako ra·aigenok, manede ia on·tisa rongrang tangkalaro. Ge·sa ra·aigenok. Dakeming. Da·o almaiko ra·gen. Towel ra·na re·baa. Aro chinga nisandekogen. Pillow-ba ra·na nangade nangachim. Oh. Kal·e roatna sikajok ia pillow. Ra·angna chanchienga. Ge·sa. Aro da·o niatkugen. Niade silja. Shillong re·baanode maikobade ra·na nanggen. Bi·sarangna. Bi·sarangna jokna wade namaia. Acha, acha. Iakode nangaigen. Ge·gittam ra·na nanggen konde. Bostun chakpiljakonda ge·gittam ra·na nanggen ra·ade. Io seksekenba ong·jaode bi·sarang. Bi·sa dongode dakaia man·dika. Daba ge·gni ra·chengenok, ge·gni. Oh. Ge·gni ra·chengenok, bang·ede ra·ja. Tangkarang dongja, bang·e ra·damnade. Dakeming aro maiko nigen. Ganarangkoba nina nanggen, me·chikni ganarangkoba. Namgen nake iarangba. Gimin ian chinga ra·enga. Da·o nibo an·de an·senga. Ra·nan man·manpilja. Gamcha ge·sa, pillow ge·gni ra·engchonga. Ia. Ia angni ra·gipa ia, ian. Ian jongde uchi niengaha. De dakode tango mesokatennok chinga iko stop ka·chengna.